Keerella heedhinoonni ayirradda daaataanonkenna harunsaanonke tini Sidaamu televizhiine pirogaameeti barraho noonke todoo haane shinqoommo odoote ledo keeshsheemmo ani Deliil Qaasimiyu. Itophiyu mootimmanna Hiwaati Wodiidi Afrikira Piritooriyaho assitinno keeru hasaawinni babbaxxitino hedubba aana sumuu yitino. Birutaaf Biraanuti qixxaabbino hedubba aana tittiro qixxeessitino aananno garinni shiqishshanno. Itophiyu mootimmanna Hiwaati mereero Wodiidi Afrikira Piritooriyaho assinoonni keeru hasaawinni babbaxxitinno hedubba aana sumuu yinoonniha ikkanna summeenyaho iillinoonni bixxilluwano umihunni summeenyunnite quwa sasete aana worroonni garinni Tonne barra adhinno Itophiyu mootimmanna Hiwaati hasaawi lamenti gaamo ola uurrisatenna hegeraamo keere abbate sumuu yitinno. Summeenyansano Itophiyu qansootiranna wo'mante kalqera lallawateno sumuu yitinno. Layinkiti, lamenti gaamo Aliyye Itophiyira lame diro keeshshinno ola horo uurrisate sumuu yitinno. Sayikkiti, kipho lowo geeshsha mararsanno akatinni Itophiyu qansoota guddinnotenna jajju aana soqama abbitinnota ikkitanna konne kiphote gafa cunfe keerunninna summeenyunni hee'rate wo'mante Itophiyu daga horora ikkasi summeenyunni la'noonni. Shoolkiti, lamenti gaamo Itophiyu utuwimmanna gashshootu mittimma agarsiisatenna bayiriidi seera ayirrisiisate noonsa murci'raanchimma wirro buuxisiisa qara hajo ikkase kulloonni. Itophiyu mitte gobbate gargarooshshu olanto calla heedhannose gedeno xawinsoonni. Nooha ga'labbote akata hedote giddo eessatennino Hiwaati qodhaano qodho tirtanno gede olanto diigatenna dagoomu ledo karsiisate sumuu yaansa kulloonni. Ontiti Itophiyu mootimma kaa'lo hasiissannonsa bissara kaa'lo iillishate mannoomittete uurrinshuwa ledo murci'raanchimmatenni kaa'lante loosate sumuu yitinno. Leyikkiti Tigrayete qoqqowira bayiriidi seeri amanyoote bashshoowa qolate poletiku badooshshuwa tiratenni reekkote farcote poolisete hanqafo xa'mamaanchimma, halaalenna araara loosu aana hosiisate sumuu yitinno. Techo barri Itophiyunna keeru qeeltinno barraati yee Xaphoomu ministerichi gobboomu keeru amaalaanchi ministerichi Ambaasaadder Redwaan Huseenihu egensiisi. Itophiya riqiwatenni Wodiidi Afrikira Piriitooriyaho su'minoonni gaamo miila ikkinohu Ambaasaadder Redwaan Huseenihu wo'munku Itophiyunna baxillaano baalantera hawalle tashshi'ne yino. Amadisiiseno ani xawisammora dandeemmokki hagiirri macciishshaminnoe yee Tiwiterete qoolira borreesse xawisino Ambaasaadder Redwaan Huseeni. Techo keerunna Itophiyu qeelle afidhino barraatino yiino Ambaasaadder Redwaani. Ambaasaadder Redwaani albira haranna xawado coye kalaqate loosa hasiissanno gedeno kulino. Wodiidi Afrikira Piriitooriyaho Itophiyu mootimmanna Hiwaati mereero bayiriidi seeri amanyoote ayirrissannonna Itophiyunnita gobboomu horo agarsiisanno keeru summeenyano malaatinsoonni. IFEDRI Xaphoomu Ministerichi Dokter Abiy Ahimedi Wodiidi Afrikira malaatinsoonnihu sheemaatu Itophiya albira qaaffanno assate jawa horo noota xawisi. Indiriyaas Beqqelehu tennena wolootta hedubba aana tittiro qixxeessino aananno garinni shiqishanno. IFEDRI Xaphoomu Ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu beroo barra Wodiidi Afrikira Itophiyu mootimmanna Hiwaati mereero assinoonni ola uurrisatenna keere abbate summeenyi Itophiya wo'munku handaarinni alba qole shiikkate jawa qooda afi'rinoha ikkasi xawisino. Xaphoomu ministerichi xawishshisinni, kuni summeenyi shoolu diri albaanni hananfoonni soorrote doogo widira qole massagannohonna keereho noonke murci'raanchimma leellishannoho, kaajjeno hee'rannoho yiino. Xaphoomu ministerichi Dokter Abiy, ninkerano keerehonna gobbate ge'nera noonke hasatto kaajjadoteno yiino. Ledoteno Dokter Abiy, Afriku Mittimma Komishiinenna Afriku Mittimma Afriku boodira baxxino soqqamaanchi albihu Nayijeeriyu pirezidaantichi Olusegun Obasanjo keeru miillasi ledo Itophiyunna Hiwaati mereero kalaqante keeshshitino keeru borqamme heedhannokki assate beeqqitino albisa riqiwamaano albihu Keeniyu pirezidaante Uhuru Keeniyaatanna Albihu Wodiidi Afriki aantichu pirezidaante Dokter Faamuzile Malaambo Afriku massago ikkinoha Afriku qarrira Afriku balchoomi tiro yaanno uurrinsha massagino Afriku mittimma komishiine sooreessi Musa Fuuki Mahamati Itophiyu daganna mootimma su'minni galatasi shiqishino. Afriku mittimma widoonni iillinoonnihu keeru summeenyi qinaambira Ameeriku irkose suffanno yiino Ameeriku gobbaaju ministerichi Antooni Bilinkeni. Piriitooriyaho harinsanna keeshshinoonni IFEDRI mootimmanna Hiwaati keeru hasaawi qinaambetenni gumulamasirano naadino. Antooni Bilinkeni dagoomittete xaadooshshi qoolira borreessino borronni Wodiidi Afriki Afriku mittimma ledo halammetenni battala qixxeessasinni galatino. Mannoomittete kaa'lonna wirro gatamarate looso lainohunni Ameeriku Afriku mittimma qote uurratenni irkose kaajjishshannota buuxisino. Keeniyu pirezidaantichi Wiiliyaam Saamueel Ruutto aliyye Itophiyu kipho keeraancho gumulsha aate sumimmete iillansara hagiirresi xawisino. Pirezidaantichi Wiiliyaam Ruutto Afriku mittimma qineessonni Itophiyu hajo aana harinsanna keeshshinoonni keeru hasaawa guma laise xawishsha fushshino. Pirezidaantichu Itophiyu hajo aana harinsanna keeshshinoonnihu keeru harinsho aana beeqqitinore lamente gaamo galatinoha ikkanna summeenyu aana iillite malaatisamansarano galatino. Keere abbate assitino sharrorano maalalesi xawisino. Pirezidaantichu Wiiliyaam Ruutto Itophiyu dagara qaagamate, mittimmatenna araaru yanna ikkitannonsa gedeno halchosi xawisino. Wodiidi Afrikira harinsoonni yekkeertote hasaawi Itophiyu utuwimmanna gashshootu mittimma buuxisiisinoha ikkasi IFDR Xaphoomu Ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu egensiisi. Gaamote goofahonna qooxeessaho loosu towaanyo assanni noohu Dokter Abiy Ahimedihu techo Arbaamincete Istiyaademera fultino dagara assino hasaawinni Itophiyu wo'mu wodaninna wolqanni Tigrayete dagooma gatamarate halammono yino. Sai lamu diri albaanni gadachamme hee'noommo ola ikkasi kayisino Dokter Abiy Ahimedihu. የዛሬ 2 ዓመት ባልተገባ መንገድ ከወንድሞቻችን እጅግ አሳዛኝ ጥቃት ተሰንዝሮብን ነበር። የኢትዮጵያ ወንድና ሴት ልጆች በገዛ ወንድሞቻቸው ባልተገባ ሁኔታ በተኙበት Sa'u 2 dirra albaanni agarroonnikki garinni seyanyo iillitinonke. Itophiyunniti labballunna seennu oosose goxxinowa gorrantino, reetino, xiiwantino. Hakko coye baalanka hanqiseennanke gobbanke utuwimma fojantino yine biirote ofolline loosa calla ikkikkinni Itophiyu ayirrinyi aana daannorira sammonke xiyyitu gana geeshsha qixxaamboommota Itophiyaho calla ikkikkinni kalqete dagoomira leellinshoommo. ዝግጁ መሆናችንን ለመላው የኢትዮጵያ ሕዝብ ብቻ ሳይሆን ለዓለም ሕዝብ ያሳየንበት ሁኔታ ተፈጥሮ ነበር። Wodiidi Afrikira harinsoonni hasaawi Itophiyu adhite shiqqino hedo wo'munni wo'ma adhamooshshe afidhinote yino. ጀግኖች የኢትዮጵያ ልጆች በመሬት ላይ ያስገኙትን ታሪካዊ ድል ዳግም የሚያስረግጥ የሰላም ድል ማግኘት ተችሏል። ከተገኙ ዋና ዋና ድሎች መካከል አንደኛ Wodiidi Afrikira harinsoonni yekkeertote hasaawira bareedda Itophiyu ooso konne baattote aana leellishshino dhaggete qeelle ko'ono keeru hasaawi aana qeelle afissino. Afi'noommo qeellenni umiti Itophiyu utuwimmanna qacce qamattete gashshooti mittimma hekkote shiqqannokkiti lamente bissawa adhamooshshe afidhino. Mitte gobbara mitte gargarooshshu olanto gobbaanni wole dihasiissanno yaanno summeenya afi'noommo. Sayikkiti qolte mitte gobbara seerunna wodhote gobbayidi ikkito heedhuro taala hasiissannonte gede Tigrayete qoqqowira seerimale harinsoonni doorshi gumi diigameenna yannate geeshshi gashshooti uurranno gede lamenti bissa sumuu yitino. Ledoteno mite mite qarqartora aneho isiho yitanno xa'mo noonna yekkeertote aana noo qooxeessubba wirro mannu lubbo fultukkinni hasaawunninna gobbate seeri aana calla taqidhe gumulo afidhanno gedeno sumuu yinoonni. Kunninnino Wodiidi Afrikira Itophiyu shiqishidhino yekkeertote hedo wo'munni wo'ma adhamooshshe afidhino. ህጋዊነትን ማስፈን ለአንድ ሀገር ህልውና መሰረት ስለሆነ የራሳችንን ህግ የማናከብር ማሻሻል ሲኖርብንም በህግ አግባብ የማናደርግ ከሆነ ተቋማዊነት ሀገር የሚለው ቁመና ስለሚሸረሸር ህገወጥ በሆነ መንገድ የተደረገው ምርጫ በህጋዊ ምርጫ መተካት አለበት የሚለው በሁለቱም ወገኖች ተቀባይነት አግኝቷል። ዶክተር አብይ አህመዱ ledoteno bareendenke leeltanno Tigrayete dagoomira noonkehunni beeqqatenna shooshanqenke leellishatenniiti yino. የተገኘው የሰላም እድል ታላቅ እድል ስለሆነ ለኢትዮጵያ ብዙ እጃቸውን ያስገቡ ጠላቶቻችሁን ያፈሩበት ስለሆነ በሙሉ ልብ ትግራይን የትግራይ ህዝብን ለመገንባትና ወደ ቀደመው የሀገሩ ስሜት Ninke bareedda calla ikkinummokkinni kalaqaanchonke waajjineemmore gatona yineemmore keere hasi'neemmo huuccira tiyyi'ne gimbeemmore ikkanke leellinshoommo afi'noommo qeelleno Itophiyaho kaayyote. Olu giddo angansa wortino diinnanke saalfachiishshinote. Xa wo'ma wolqanna wodaninni Tigrayete dagooma gatamaratenna Itophiyimmate noonsa macciishshamme qolate baalunku halamme loonso. Amaaru bareedda, Affaarete bareedda, Itophiyu bareedda bareendenke buuxantannohu Noonkehunni beeqqine Tigrayete dagooma gatamarrummoro, itinsummoro, baxillenke leellinshummoronna busha coyi'ratenni qorophinummorooti Itophiyu mittimmanna hattono keerese kaajjisha dandiineemmohu. የላቀ ኢትዮጵያዊነት ምስጢርና ጥበብ መሆኑን እርስ በርሳችን ብቻ ሳይሆን ለዓለም ተጨማሪ ትምህርት መስጠት ስለሚኖርብን እናንተ ያሸነፋችሁ ጀግኖች ልባችሁን ከፍታችሁ ወደ ኋላ ሳትመለከቱ ኢትዮጵያን ለመገንባትና አንድነቷን ለመጠበቅ ያላችሁን በመስጠት በጉልበት በማገዝ ፍቅር በማጋራት ክፉ ከመናገር በመቆጠብ ደጋግ ጀግና የኢትዮጵያ ልጆች እንድትሆኑ በታላቅ ትህትና ደግሜ ልጠይቃችሁ እፈልጋለሁ። Birra lemina shoole mamooteno dihambeemmo yaanna dawarshinni Itophiyu gargarooshshu olanto aliyye iizi aana leenshoonni shagaggissanno gawajjo qaagate barra qoqqowu deerrinni techo barra ayirrinsoonni. Amanyootu aanano qoqqowu layinki pirezidaantenna rosu biiro sooreessa kalaa Bayyana Baraasi Alendanna wolootu jajjabba loosu massagaanono leeltino. Gobbanke babbaxxitino yannara gobbayidinna giddoyidi wolquwanni jifo iillitannase anga uyitukki keeshshitino bareeda gobbaati yiinohu qoqqowu layinki pirezidaantenna rosu biiro sooreessi kalaa Bayyani Baraasihu roorenka konne lame diro baxxino fonqoli giddo e'ne qeellete gafira iillinoonnita qaagiissino. Gobbanke batinye yannara jifo batidhinote. Gobbayidi jifo giddoyidi jifo babbaxxitino yannara xaaddino. Mitto warono kayinni anga uyite diegentino. Mitto warono hexxitu gede heeshshite ka'entinni wole gobbuwa gede ikkite ka'e diigante digattino. Jifo baalantanni qeelte oososenni, olantosenni, qansootisenni ayirrite heedhino gobbaati. Mallenna ganne amandoyiti gobba diigate gano ikkitukki gatteenna gobbanke jifo sa'e ka'eentinni mitto widoonni jifo tenne baalante qansootu wolqanni uurrisate wo'naalsha assitayi, mitto widoonni latishshano albaagissayi konne lame diro baxxino fatani giddo keeshshinoommano ikkiro fatana konne qeelletenni fulate gafiraati hee'noommohu. Anfummonte gede tayxe lamu diri xaaddinoti jifo ga'nine ma'line qixxaambe gobba hunate qixxeessinoyite gano hakkuyi garite. Kay halaaluno ledo no daafira, Kaaliiqino kaa'lino daafira, jifo maahoyye yitawokkitinna qeelama maahoyye yitawokkiti Itophiyu dagano mittu garii ka'ino daafira, olantonkeno gobbasera noohu baxillu baxxinoha ikkino daafira harancho yanna giddo umose marro qolte tantante ka'eentinni lame lamala giddo ola badhera qolteenna qeelletenni Itophiyu qeeleenna sa'noommoti qaangayete. Techo barra ayirrinsannitinna qaanganni afammanniti Itophiyu gargarooshshu olanto aliyye Iizi aana iillinshoonni shagaggissanno gawajjo koma qaagate ikkikkinni togooti marro higgannokki gede ilamate sokka saysate, ilamano togoore tiyyidhe gibbanno assate olanto baattinno lubbote waagirano egennamishsha aateeti yino. Tini techo ayirrinsanni hee'noommotinna qaanganni hee'noommoti olantonke iima ikkituti dano, jaddo manchu beetti iima assinannikkite, qansootu insa agarinore qolte ka'eentinni badhee higge qassinote. Lowo geya giirtanote, lowo geeshshano xissitanote. Kayinni konne ayyaana techo ayirrinseemmo woyitenna techo konne barra qaangeemmo woyite koma qaagate dikkino. Koma qaagate dikkino. Konne barra diru diruyi qaango ayirrinso yineemmo woyite komanna gibbo batisatenna latisate dikkino. Qaru alaaminke dihakkoyeti. Togooti tenne gobbara layinkita ikkitawokki gede ilamate sokka sayisateeti. Ikkitinoti ikka hasiissawokkite. Tigrayete dagara hatti olanto Aliyye Iize yine ka'neentinni yinayiti goyire daggaa woyte goyire loossay, mitiimma daggaa woyte mitiimmate halantay kaa'litay, rosu mine mintay, hasiisaawore baala kaa'litay keeshshitiyore badhee qansoyiti tini Halaaliweelchonna gobbate ikka hasiissawokkite, ilamateno sa hasiissawokkita ikkitewo daafira tenne ilamano gibbawo gede, layinkimeeshshono togoorichi tenne gobbara ikkawokki gede olantoteno olanto kaffaltawo waagirano olanto kaffaltawo mundeete waagaati, lubbote waagaati, miqichu hiiqqama waagaati. Konneno qaaga hasiissawo, insano ayirrisa hasiissawo, iillewonsareno qaaga hasiissawo daafiraati konne amanyoote harinsayi hee'noyihu. Ilamate kayi layinkimeeshsho togooti higge higgoonke yitawo garinni ayirrinsayi ayyaana ikkewo daafira konne ayyaana ayirrinseemmo woyte ninkeno gobbanke ayirrinyira, olantonke ayirrinyira ledonsa hee'noommota xawisate ikkewota afa hasiissawo. Gobbanke olunni keeru woyyannota hegersite babbaxxitino waaga baattanni keeshshitinota kule, Afriku mitiimma Afrikunni tirate hedonni summeenyaho iillinoonniti mitte lophote dirimi qaafonke leellishshannota ikkasenna dagoomuno gobbate lophonna keere buuxisiisate qeechansa fultanno gede sokkasi saysino. Olunni keeru woyyaanke yitaata amande ka'neentinni keereho hasiisaawore baala assinayiti keeshshinoehu. Keeru kuni kayinni woloota hasidheemme widinni qiqqinshenna qeelle guluphisiinse aanaho hasiisaankere hogombay garinni ikkikkinni Afriku qarra Afrikunni tirray daninni Afriku giddo hattee hanqafo giddo ikkinoha keeru hasaawa gobbanke hala'ladunni xa'mitayti keeshshitinohu, dagankeno keere hasidhata ikkitino daafira hakkuyinniti keeshshinohu. Keeru kuni guma laaleenna bero hasaawinna bero araari duuchare leellishawo. Mitto widoonni hexxineemmotanna halchineemmota gobbankenna daganke tullo fushshayita gooro gooddi'ne ka'neentinni lophote dirima iillayita gattawokkita ikkitiyota hakko dirima maranke gattawokkita ikkitiyotanna gobbanke guttinye buuxisiisate umi gafi hanafamiyo barraati yine ka'neentinni adha dandiinay. Wole widoonni gamba yinummoro halammummoro ayi taalamaahu wo'naalaahu kisaahu seyataahu wo'naalu ikkiina hattee wo'naalshi widoonni sa'ne hattee mitiimma giddoonni sa'ne ka'neentinni qeelle buuxisiisa dandiineemmota ninke dagata jawimma gobbanke qansootiha ayirrinye gobbanketano jawimma leellishawo leellishawo barraati bero barri. Baalunku hee'noommowa baala ninkewi agarrayire baala assine gobbanke latishshira, qoqqowinke latishshira, lophora, daganke woyyimmara baalunku halamme ka'neentinni ninkewi agarro agarra agaraworicho fullo yitawo sokkaati tenne hedeweelcho sayisa hasireemmohu. Hoteella dagoomaho uytanno owaante yannittenna lifixa assate illacha tunge loosa hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Woga Turizimenna Ispoortete Biiro egensiissu. Biiro National Investment Group yaamantanno mootimmaame ikkitinokki uurrinsha ledo halamatenni hoteelete loosaasinera qajeelsha uytannota xawissino. Teshaale Tunnusha. Owaatamaano addi addi hotella martanno woyte afidhanno owaante lifixanna rakkinota ikka hasiissanno. Tennerano owaante uytanno loosaasine egennotenninna busulletenni horonsi'raanote hasatto kassi assanno garinni koyisi'ra hasiissannohura dandootenna ogimmate aana hedo cu'mishiishatenni huwanyoote kalaqate Naashinaal Investiment Group yaamantanno mootimmaame ikkitinokki uurrinsha ledo halamatenni Sidaamu qoqqowi giddo afantanno deerra mittunni shoolu geeshsha beeddakko hotellara mitto kume aleenni higganno ogeeyyera qajeelsha aate qixxaamboonnita Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Woga Turizimenna Ispoortete Biiro Biirote Layinkinna Turizimete Handaari Sooreessi Kalaa Abbebe Marimohu odeessino. ናሽናል ኢንቨስትመንት ግሩፕ ከባለድርሻ አካላቶቹ ጋር በመሆን ከአንድ ሺህ በላይ ለሚሆኑ ሰራተኞች ስልጠና የሚሰጥ ይሆናል ማለት ነው። በዚህ ራውንድ ስልጠና የሚሰጠው Gobboomu hanqafo investimentete gaamonna hajo la'annonsa bissa ledo halamatenni qoqqowinkera mitto kume aleenni higganno hotelete loosaasinera qajeelsha uynanniha ikkanno. Mittunni kayse shoole beeddakko ikkitino hotellaranna aanteteno beeddakkote deerra e'anno yine hendanni doorantino hotella loosaasinera qajeelsha uynanni. Federaalete mootimma qajeelshu handaara illaallisate qoqqowoho uytinno aliidimma garinni ogeeyye qajeelsha adhite owaatamaanote uytanno owaante gotti assidhanno gede assate illacha tunge loonsannitano sooreessu lede qaagiissino. የሲዳማ ክልል በቱሪዝም ሚኒስቴር እውቅና የተሰጠውና በየክልሉ ስልጠና እየሰጠ ተቋም እንደመሆኑ መጠን አላማውን መልካምነት ተቀብለው የ coordination ስራ እንሰራለን። Sidaamu qoqqowira roorenkanni Hawaasi quchumira qajeelshine tajete woraqata aatenni owaantete islanchimmanna ikkadimma ledate mixi'noonni qajeelshaati. Qajeelshuno aantanno 2 lamalara kaajje sufamanno. Ayirrado daa''ataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barraho qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshu Maandelee Liqaasimeo gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraame dancha keeshsha konne keerunni.